Kuv hais poj ntxoog lawm. Kuv pom poj ntxoog tiag tiag os, kuv kiag ua tus pom no. Ces lub sij hawm kuv pom no mas yog xyoo 1998 los yog 99 ntawd ntag lauj, thaj tsam ntawd ntag. Ces kuv lub sij hawm ntawd mas nees, cov nees noj nqaij na, nees caij, ntawd mas Nyab Laj yuav yuav mus tua noj ces kuv txawm tuaj mus yuav nees no na. Tuaj yuav nees ces kuv txawm ncig tuaj mus txog pem xeev Khuam na, thaum ntawd mas kuv nyob pem nram Noom Hej los, ces kuv tuaj mus yuav pem xeev Khuam pem no ces kuv txawm ncig mus txog tom Meej Khu, lawv hu ua Pas Dej Ntsuab no. Tab sis mas lub zos uas kuv pom tus poj ntxoog ntawd mas kuv tsis piav qhia nej. Tab sis mas nyob thaj tsam ntawm lawv zos Pas Dej Ntsuab ntawd ntag lawm, cov zos ib ncig ze ze ntawd ntag lawm, tab sis kuv yeej paub kuv tsis qhia nej os lub zos na. Ces kuv txawm ncig mus txog pem lawv lub zos ntawd ces kuv txawm mus ntsib peb ib tug phauj. Tus phauj no mas yog hu lub npe hu ua phauj Ntxawm no. Kuv txawm mus ntsib peb tus phauj ntawd ces kuv txawm tias, Ub phauj, nej los nyob no sav? no rau phauj. Ces phauj tias, Nyob no mas, koj tuaj los? no rau kuv ces kuv txawm tuaj. Phauj tsis tau paub kuv, ces phauj txawm tias, Los tsev mas. Kuv txawm mus tsev. Ces kuv txawm mus piav kuv txiv lawv thiab piav kuv cov niam cov txiv cov pog cov yawg rau phauj, tus phauj Ntxawm ces phauj Ntxawm paub. Ces kuv txawm mus pw phauj Ntxawm lub tsev no. Ces peb tus phauj Ntxawm ntawd mas nws los yuav txiv ces nws tsis muaj hmoo na, ces cov me nyuam hlob ces tuag tag lawm. Cov me nyuam hlob tuag tas ces tsis tau yuav ces tom qab no mas ua ua neeb ces mam li laib cov me nyuam yau los xwb los ces cov me nyuam yau thiaj tau yuav tau yug no xav. Ces pw ua phauj Ntxawm lub tsev ces lub sij hawm ntawd mas cov laus thaum ub mas tsis muaj fais fab li lawm, taws teeb nkaus xwb na. Ces kuv mus pw hauv ces kuv txawm xav tias tsam ib ntsis phauj lam piav phauj cov niag me nyuam hlob ntawd rau kuv mloog ntshe kuv tsis tau luag, kuv txawm xav li ntawd na. Rau qhov niag phauj Ntxawm ntawd nws ua nquag tham tag zog lawm phauj Ntxawm mas. Ces ua hmo noj tas ces phauj Ntxawm hais rau kuv tias, Me tub, koj puas mus tham hluas nkauj? Yog koj mus tham hluas nkauj no ces lub tsev ntawm peb qhov rooj ntawd twb muaj ib tug ntxhais, cov ntxhais Hmoob Xyooj ntawd, ces koj mus tham me. Ces kuv txawm tias, Nkees nkees mus ces kuv tsis mus no. Ces thaum ntawd ces no no thiab ces kuv tseem mus zaum cia ntawm qhov cub nte taws. Ces phauj Ntxawm hais tias tsis mus tham hluas nkauj ces kav liam mas. Kuv tseem zaum ntawm cub nte taws ces phauj Ntxawm cia li los nrog kuv tham. Ces phauj Ntxawm tham ces phauj Ntxawm piav phauj Ntxawm cov niag me nyuam hlob rau kuv mloog tiag lauj. Piav cov niag me nyuam hlob tuag tas rau kuv mloog tiag lauj. Ces phauj Ntxawm kev piav kev quaj kev piav kev quaj rau kuv. Ces tham ib pliag ces yawg laus mus pw lawm. Ces tshuav phauj Ntxawm thiab kuv wb tham ces, ub, kuv tsis tau luag tiag tiag lauj. Tham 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 ces twb ntev kuv yeej tsis pib rau phauj Ntxawm li ces phauj Ntxawm tham kuv mloog nkaus xwb ces tham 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 ntshe twb 11 moos pob tej ntawd ntag lauj. Ces kuv ncaws ncaws ces phauj Ntxawm tias, Koj ncaws ces koj mus pw. Kuv mus pw ces, ub, phauj Ntxawm lub tsev loj loj ces lawv, phauj Ntxawm nkawd lub rooj paim lub rooj txag ces nkawd muab xov zoo zoo ces lub txaj xov zoo lawm. Ces nkawd mus pw hauv txaj ces nkawd tseem muab kaw qhov rooj paim zoo rooj txag zoo zoo ces kuv tib leeg pw tom txaj qhua ces lub tsev loj loj thiab ces tsis muaj fais fab thiab lauj. Dub nciab xwb ces taws teeb xwb ces tua teeb ces dub nciab ces kuv pw tod tsis tau luag li lauj. Tsis tau luag li ces kuv tseem xav tias tsis tau luag ces kuv pw ze ze ntawm rooj txag no tso es kom ib ntsis muaj poj ntxoog los no ces poj ntxoog tsis tau kev pw poj ntxoog thiaj tsis los nrog kuv pw. Kuv xav li ntawd ces kuv tseem pw ze ze rooj txag. Ces kuv xav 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 ib hmo tsis tsaug zog li lauj. Cas ib pliag zoj ho txawm siv pom niag ntxhais ntawm phauj lawv qhov rooj sab tod daig tiab dawb, dawb paug tuaj qhib plho phauj lawv lub qhov rooj ces ncaj nraim los pw kiag ntawm kuv ib sab, kuv twb pw tom rooj txag no thiab. Tab sis mas cia li ncaj nraim los pw kiag kuv ib sab ces saib nws tsis tau kev pw tom rooj txag no lawm ces nws cia li txav zog pw kuv sab tod thiab lauj. Ces nws muab nws sab plhu nias kiag kuv sab plhu sab xis no ntag. Txias tsis txias ces nws muab nws sab tes xis ib pheej kuv lub sab plhu tias tig yog tom no mas no rau kuv, rau qhov tias kuv pw ntxeev tiaj li. Nws muab kuv tab plhu ib xyeeb tig rau tom no mas los rau kuv. Ces kuv tseem xav tias, a, cov niag hluas nkauj ntawd tsam tag hmo sawv tuaj nrog yus pw ne no na. Kuv tseem xav no ces kuv tseem rov qab xav kiag tias, o, ntshe tsis yog, ntshe poj ntxoog pob. Ces ntawd uas tsaus ntuj tsaus teb nti no hluas nkauj tsis lam sawv tuaj nrog yus pw ib zaug li os, yog poj ntxoog xwb. Kuv tseem xav ntawd ces kuv ib nyuag tig ntsia rau sab xis no ntuj, twb poj ntxoog tiag. Poj ntxoog tiag ces lub niag ntsej muag o wv ho, hnav ntawd tiab dawb ntsej muag o wv, ntsej muag mas tsw lwj ntxiag rau kuv ces nws muab sab plhu nias kiag kuv sab plhu ces txias li txias lauj. Tsis tau luag li lauj, ces kuv tseem hu phauj ntawd na, kuv tseem hu tias phauj ntxawm, phauj ntxawm no ib pliag tsis hnov, kuv rov qab tias phauj, phauj no tsis hnov thiab. Kuv hu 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 ib pliag ces yawg laus tseem hais rau phauj ntxawm tias, pog, sawv mus xyuas tus tub tod seb, ces tus tub pheej qw qw koj yog dab tsi na. Phauj ntxawm sawv los, sawv los txog tom no phauj ntxawm tias, me tub, ua cas na? Phauj ntxawm, tus niag poj ntxoog ntawm kuv ib sab no, ntawm kuv ib sab no ces kuv ntshai dhau los phauj ntxawm. Phauj ntxawm tias, me tub, koj ntshai no ces koj los nrog yawg laus wb pw hauv txaj. Ces phauj ntxawm, kuv tseem sawv mus nrog phauj ntxawm pw hauv txaj. Ces phauj ntxawm tseem tias, me tub, koj tsis tau luag ces koj tuaj nruab nrab, yawg laus wb thaiv koj. Ces kuv tseem pw nruab nrab los niag poj ntxoog yeej nyob rawv ntawm kuv ib sab tsis mus tsis khiav li. Ces kuv thiaj hais rau phauj ntxawm tias, phauj ntxawm, koj sim txav kev sob, txav kev ntawm koj kuv sim muab niag poj ntxoog no ntaus sob. Phauj ntxawm thiaj txav kev kuv thiaj xuas kuv sab xis lauj sib sib zog tib poj ntxoog pov rhees sab tod ces poj ntxoog sawv tsees khiav khiav lawm. Ces qhov no ces zaj dab neeg no ces qhov no ces tas no ces tag kis ces kuv mus ncuav ntees pem roob ces taug kwj ha mus ces kuv ib leeg kuv tsis tau luag kiag ces kuv sab plhu no ces txias tau peb hnub nkaus. Sab plhu na, txias tau peb hnub nkaus ces kuv tsis tau luag li lauj no. Ces qhov ntawd ces kuv pom poj ntxoog ces qhov ntawd ces tas ntawd. Ho kuv ho, thaum lub sij hawm ntawd yog xyoo thaj tsam li 85 los 86 ntawd, ces kuv ho mus qhia ntawv tim lub zos Poom Xeem na yom. Ces lub sij hawm ntawd ces lub sij hawm xeem ntawv ces kuv tseem mus xeem ntawv ces kuv tseem mus txog tim Hmoob ib lub zos. Lub zos ntawd mas kuv tsis qhia nej thiab tab sis mas nyob rau thaj tsam sab nram nroog Looj Hej, Noom Hej, nroog Twj Kum nrad nyob rau sab tim Poom Xeem Thab Thaub tid, lub zos ntawd na. Kuv mus ces qhov no mas tiag tiag ntag, qhov no mas pom tiag tiag li. Ces kuv mus ces kuv mus txog yog nais npab tsev ces kuv tseem pw hauv nais npab tsev. Ces yog nais npab tsev mas cov laus thaum ub ces nyob npab nauj ces lawv phua txiag los xov tsev mas phua cov ntsa los xov tsev mas lawv phua cov uas ntoo lawv phua kuv xeeb xwb ces khoob khoob qhov. Kuv mus pw hauv ntawm lub tsev, ces pw tom txaj qhua ces lawv mus pw hauv txaj tas thiab lauj. Ces kuv pw ib me chim ho ua cas es muaj ib tug poj ntxoog ntawd tseem tuaj lub qhov tsev sab pem, pem toj xauj, yawg pw hauv no rau kuv. Ces kuv tig ob caug thib no rau nws, rov qab txav rau lub qhov tsev nram hav, rov qab xauj kiag tuaj, yawg pw hauv. Kuv rov qab nto qhov caug thib no rau nws, nws xauj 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 kuv thoob nram ko taw, nws rov xauj nram ko taw rov los rau pem taub hau, tab nto nws ib hmo no kaj ntug plaws tau tsaug zog li. Ces tag kis ces ub ntshai dhau ces tag kis kaj ntug ces kuv tseem hais rau nais npab tias, ub yog nais npab lus, ces koj lub tsev no ces kuv pw tom txaj qhua kuv tsis tsaug zog ib hmo no mas ntshai li ntshai xwb. Hu me tug poj ntxoog los xauj kuv tas mus li xwb yog ua cas? Nais npab tias, ub tub los, kuv tsis qab qhia koj los, kuv tus tub tus nyab tus me nyuam nyuam qhuav tuag peb nyuam qhuav muab faus tau muaj peb plaub hnub no. Ua yog, yam ntshai heev, yam ntshai heev ces kuv pom ntawd nyob tim sab tid. Ho kuv ho pom ib zaug ib tug poj ntxoog thiab no mas nruab hnub thaum yuav luag tsaus ntuj os. Thaum ntawd mas kuv mus qhia ntawv rau tim sab tim Poom Xeem, lawv hu ua zos Phib Thauj no sab Poom Thaub tid thiab. Ces kuv ib leeg ces kuv tuaj tid tuaj rau sab tim Noom Hej no. Ces Tuaj txog puag nram lub zos, lawv hu zos Keeb Qhuais no, lub zos ntawd na. Lub ntawd mas qub zog txwj qub zog laus puag thaum ub cov laus nyob sib ntaus sib tua xab maim ua tsov ua rog ntawd nyob. Tab sis mas tam sim lub sij hawm ntawd ces neeg tsis nyob tag lawm, khiav tawm rau pem nroog pem no tag huv lawm. Ces kuv ib leeg kuv tuaj ces lub sij hawm ntawd kuv los txog ntua lub sij hawm ntawd mas yog thaj tsam li 5 moos yuav tsaus ntuj ntag, 4 moos 5 moos yuav tsaus ntuj ntag lauj. Tab tom hnub uas ci ntua es poj ntxoog tawm ntag lauj. Ces muaj txoj kev, txoj kev ntawd mas tav ib zaj roob los mus na, ces muaj ib lub hav ces tuaj sab tim no yeej pom txoj kev ntawd ntsig lub roob rau sab tod lawm no. Ces thaum ub cov laus thaum ub lawv nyob lub zos ntawd mas lawv tuaj ev dej lub hav ntawd, ces ev dej ntawd ces lawv rov qab los tom zos. Ces kuv los txog lub hav sab tid, kuv ntsia sab tuaj sab tim no, ua cas pom tib tug poj Hmoob Lees hnav daim tiab liab ploog, kwv tib rag dej, cov raj kaus dej thaum ub cov laus thaum ub ua rog es no lawv tua es coob ntawd na, es cig cig pom pom kev ntawd lauj, cov raj kaus dej na, cov raj kaus ces lawv muab coj ua raj kaus kwv dej dawb dawb no. Tib tug poj Hmoob Lees os, kwv tib rag dej dawb paug, taug txoj kev ntawd ntxeev lees roob mus sab tod lawm. Tseem xav tias ab ntshe lawv tuaj pw tom teb ntag ho. Mus ceev ceev seb tsam no twb yuav tsaus ntuj ces mus ceev ceev kom caum laib kiag nws poj Hmoob ntawd seb lawv pw tom teb los yog tsis yog kom kuv tau luag. Kuv pais ceev nrooj ntawd, pais ceev nrooj ces caum ceev los mus tsis pom nws qhov twg li. Los mus nto plaws puag pem dawm pem no yuav ntxeev los nraum kev tsheb lawv zos tshiab nraum no ces tsis pom li lauj. Ces nws twb yuav luag tsaus ntuj. Xav, ub, tsis yog neeg lawm lauj, tus mas yog dab yog poj ntxoog lawm lauj. Ces kuv mam tab ntshai ces kuv mam tab khiav thaum ntawd los mus ti nkaus pem Kaum Hej no kuv mam txog siav tas. Tas tiag, pom ob zaug peb zaug poj ntxoog lawm. Pom tiag os, tab sis mas nws tsis ua cas rau yus, ho ob tug xauj xauj kuv ntawd mas ub, kuv ntshai tas tas thiab tus nrog kuv pw. Ntshai tiag, pom tuag ceeb lawm ntawd, tsis dag li os.